Ef hann er ykkur er spáð titlinum, er það þunga byrðar? Nei, sjálf sér ekki, sko. Þetta náttúrulega bara spá. Ég sjálf sér átti vonaði að sjá önnur lið hérna fyrir ofan okkur. En þarna, hún verður rosalega jöfn deildin. Það sést best á því að það eru fjögur ef ekki sex lið sem að vera að berja sem þetta held ég. Og svo spútingliði Fjölni sem getur farið að stríða okkur öllum hinum. Þannig að ég held að þessi deildi er mjög jöfn í vetur. En aftur á móti þá er það þannig að það er náttúrulega bara graf og skilda í KR að spilum alla titla alltaf og það er það sem við ætlum okkur að gera, klálega. Þeir eru búin að taka undirbúningstímabilið án þess að hafa erlenda leikmann sem er núna detta inn í prógrammi hjá okkur svona á síðustu metrunum fyrir mót. Svona, ertu sáttu undirbúningstímabilið og heldur að geti truflað ykkur eitthvað að vera innvinklað leikmann svona nokkrum dögum fyrir leik? Nei, ég held að það sé bara betra. Við höfum haft þennan tíma saman. Við erum orðið mjög innstilltir og það er einfalt að plugga inn Kana, sérstaklega með Pavel sem point. Og liðið náttúrulega þekkist mjög vel saman og hann gerir eitt nema bara held í bæta okkur. Og það ætti gefna að geta eitthvað. Og þarna, hvað var undirbúningstímabilið er ég sáttur. Við náttúrulega bara erum work in process, eins og segir, og ætlum okkur ekki að vera bestir í september, það kemur ekki til greina. Takk fyrir þetta, Vanur, og góða skemmtun í vetur. Takk fyrir það, sömuleiðis.